Em thân yêu xin chào mọi người. Xin chào mọi người. Sáng nay mình mới hai đến, Ui, tar bŏ tŭ anai mơ̆n. Anai, dua pô dih anai hlâo, ayŏng adơi ƀing anai hlâo, ƀing adơi kuai. Sang dŏ, sa lĕ. Anai ñu kah thâo anai. Anai sĭ. Ñu ê. Krang, yang krang gih hiăp. Mời các bạn xem, đón xem, anh đây là Manik nè. Đây là Maling nè, đẹp trai lắm mọi người. Thế đẹp mọi người, to to nè. Với nó đuôi đuôi nè, tút tút nè. Đây là Ma Mèo nè. Ma Hưu. Ê, chú mẹ nè. Ô, chú mẹ già đen quá. Kẹp đi, kẹp đi, kẹp, kẹp, kẹp pin đi. Kẹp đi mọi người. Kẹp pin đi. Đấy. Này là cơm nhá. Đây là nong mẹ. Đâu, cơm đâu? Gửi xe tới đó mà tức tức mày lặp nào. Mình chạy vượt, vượt có phải là vượt không? Tức cái gì mà tức? Chạy vượt prong vượt đẹp. Vượt này. Rồi bên rồi, mi rồi, ghi mã thúc như rồi. Ghi thúc này hả? Ông này này quen đi kích cá này, ra cá này. Hay đi ra cá nhiều lần này. Biết cá bao nhiêu. Từ từ thôi, căng. Căng, căng, căng. Đấy, đuổi. Cá kim nè. Cá kim, cá kim. Cá kim đấy. Đấy, làm gói cho rồi. Phần thôi cho căng gói. Bắt được chưa? Tin nha, phần, phần. Đâu, đâu, cá đâu? Ồ, bằng bàn tay này. Cá kim. Không hả? Hôm qua mình kích nó ra bên kia, toàn là cá lá đậu không á? Cá lá đậu hả? Cá lá đậu nhiều lắm. Cá lá đậu là ngon lắm á. Cá lá đậu lắm á. Xương này, ít thôi. Với lại cá kim á, mình qua cá kim nhiều lắm. Sao hai cái máy là đi một đường là sao? Kích như thế nào đây? Nó kim sau mà. Hai máy mà sao mà đi một đường làm sao cá đi được đường nào? Nah, tơdang klai bơprip, bơprip, tơnggah anai ƀuh hă? Ia mơ. Anai mơ rai kơnggah ngĕč anai, đil anai. Tăng yơk anai khĭn nao lah. Mơi huĭ nao glăm lah, blung lah. Huĭ bia lah. Ia anai prŏng hmâo bia čŏk biă mă anai. Ia prŏng ƀu prŏng anai, čăp dŭt. Dŭt, čăp anăm năng hyu. Dŭt kar. Anh là anh Maling. Đây là Anh của Mă Ling á. Anh của Mă Ling á. Chồng của Mỹ Linh á. Anh của Mă Ling, chồng của Mỹ Linh. Ừ. Con rể của ni Yă Peng á. Cái anh, cái cá là anh này là cái lăng hra. Ar, ar, ñu kơ dŏ anai. Con rể của Yă Peng, con trai của Yă Jul á. Đây là con rể Yă Nhun á. Jadi anai mất chồng rồi, bơ. Mất chồng rồi, bắt đầu đi tìm chồng mới. Bơ kiếm mình nè. Yă Nhun kiếm mình nè. Ăk nè, anai nè, oai lue kơ nè. Lue kơ lue brơi. Yă mĕ kơ, bơ̆n khuă kơ. Kơ nè. Mlăp nè. Kiếm mơi, mơi hơmŭt. Mlăp nè. Mlăp, quay phim mình. Mình kơ nè, mlăp nè. Ƀu yua ƀu tah hĭ. Ƀu yua ƀu tah. Quay phim. Không có giá trị luôn. Hôm nay mình không có giá trị nha anh em nhá. Hôm nay mình không có giá trị, mình đi sau thôi. Mình đi sau thôi. Mình đi sau thôi, mình đi sau thôi, mình không có giá trị nha. Ăn bơ̆n lĕ mơ̆t biă kơ, bơ̆n ñu kơ mơ̆t. Mơ̆t kơ anh đang hơn, tăm lung. Sao hôm trước thì mình điên sao cá nhiều giờ thì không có cá là sao? Cá đi cho Tết chứ. Chắc là con cá nghỉ Tết hả? Nghỉ Tết mấy ngày nó lại bắt đầu đi làm ăn tiếp. Đâu, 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 cá đâu? Luộc anh ya git. Nè, cái bớt cho cháu ạ. Cái bớt lên tòn. Makan, makan, makan. Dar, dar, dar. Lăp quay qua cá đây. Cá kim này nè, cá kim này, đang mình đang tóc nha mọi người. Đây, đây, đây. Con cá kim, không phải là cá chim. Bơ en nha như lệ nè. Chim. Nước sôi sâu thế. Dua klâo hrơi, jơdih anai hŏ anai, dua hrơi năm thôi. Mùng 1, mùng 2 Tết anai. Mùng 2 hơi là bơ̆n Halloween, mùng 3, mùng 4. Anai hrơi klâo ơi, hrơi pă, hrơi rơma, hrơi năm. Djơ̆ ƀen klâo hrơi kăp dih kơ mi Tết mơ̆n đah hĭ. Nong đi. Ơ, lĕ anai. Čai mơnơ̆ng hai. Tơ̆ng lă. Čai mă ƀu manik tơ̆ng dua bĕ jai. Tơpĕt ñu lĕ anŭn. Tŭm anai mơ̆n ta kăn mơ̆n ta anŭn ta. Kăn ñu elon. Kăn sŏk mơ̆n. Kuah ñu dua kri. Kăn ñu dua kri. Elon. Ñu elon pô, anŭn, bral. Ơ, yŭk klăm brơi. Kăn ƀu mang lăn. Mơñen ƀu. Boh. Tơp kơ, yŭk kơ, pah hă, mơ̆ đah hă, ñu lĕ. Kăn tŭm tŭm anai mơ̆n kơ. Pĕt hă. Pĕt anai mơ̆ ñu hiu, đañ đah hă, ñu ngĕn ñu. Kŏn sang mi anŭn, anŭn kơ lĕ, mơ̆ kơ biă hiu, mơ̆ kơ biă hiu pơglen, đañ ñu ta ñăm ƀơ̆ng ta. Mơ̆ kơ dŏ sang anŭn, ƀu hmâo ñăm ƀơ̆ng čăk mơ̆. Čăm ƀơ̆ng hmâo ƀah hơi. Ơ, đŭt pơtao hơi anŭn, anŭn ta lĕ, hơi ta ưng ai kơ ta pô ta. Yang hăn hơi ưng kơ čao đe ta dơi anai. Ƀu plư. Ih năm đăng hŏ. Ƀơ̆ng ah. Đăp lil, đăp lil. Ôh, klĕ huĭ, huĭ ôh, anai răk lah lĕ. Đăng huĭ, huĭ đăm mơi, đăm mơi klah lĕ. Huĭ ôh. Mlâo yang. Yơh. Mlâo kơn. Hă? Yang kơ pha anai. Ôh, đăp lĕ. Anai, yơh. Mă lin. Kơ ta tăm hiam, tăm mĭt, mlâo yang mơ̆ng weh. Tui yŭk ƀel lĕ. Kiaŏ ngă en, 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 hăn dơ̆ng weh. Thâo lah kơ anai. Yŭk kan ngă en, en, hăn dơ̆ng weh. Kơ kiaŏ kan lah. En, en, en. Anai, yŭk ê ta. Hăn ta ƀĭt nơ̆ng mĭn kơ ngă. Yŭk. Yŭk, ƀel lĕ kơ. Ƀĭn čeh lah, čeh ñu. Ƀĭn čeh lah, rang aja. Ƀĭn čeh kơ lĕ, klă ƀel lĕ. Thôi. Kâo kan, kan kâo hmâo hăn. Kâo ñu kâo brơi ih yơh. Ta brơi yang ta lui ƀơ̆ng tui kan yang anai. Ta thâo yang, ta brơi yang ta lui ƀơ̆ng djơ̆. Djơ̆. Ta ƀơ̆ng anai yang, kâo ta brơi yang hăn. Lŏ. Lŏ siu yang anŭn. Djơ̆. Djơ̆, djơ̆ lŏn čah, čah, čah. Soh kâo hmâo bar ngŭk, klei anŭn, tơk đĭ. Mơ̆n da, mơ̆n da, mơ̆n da. Mơ̆n da. Ih čơmă lĕ. Mă lĕ. Anai, anai, čang gong čơ mơ̆n anai. Gơ̆ hă. Ñu gong čơ ñu kơ jik, ñu tăt, tăt jik kơ đah. Kơ pĕ ih lĕ. Pĕ ih, sa čen, pĕ ih. Anai lĕ, gong lĕ răm anai. Pĕ, pĕ, kâo dŭk anai. Ƀai. Ha, ha. Pơ anai. Pơ anai, pơ anai. Kơ ñu ăm kơ kăn kơ se. Ăm anai, ăm kăn bŭt anai. Anai biă kơ ăm, ih gơ̆t ăm, ih mơ̆ng lĕ. Jai, kăm mơ̆ng anai. Ară anai anai, kăn bŭt anai kăn. Mơ̆ng lĕ. Kâo hŏ seo, mơguah. Mơ̆ bui run. Ôh, kâo mĭn năng klei anai. Ôh, anai. Kâo mĭn klei. Mă kơ hŭ, kơ ñu, anai pô. Anai pô, lĕ kơ čĭ. Lŏng ƀu ƀuh, ană. Đuaĭ ƀu ƀuh. Răk lĕ kơ sang. Lĕ yơh kơ. Ơ, yă hiu ča. Nao plơi phe. Tơl gih kuĕ. Plơi ta ƀiă tăk lĕ năm. Đuaĭ. Mơ̆n čŏk mơ̆n năm ngăt. Klaih lĕ kơ mă anai. Lui. Mă li kơ hĭ. Ƀai a. Tơl dơ̆k ngăn. Keng dŏ sang aja. Yă mă kơ. Sang kơ tơk tha mĭn. Kan ƀĭ. Anai, anai, anai. Dah kơ ta yă hiu mă bruă tai hăn. Anai kơ lĕ lah ƀu in ƀing anŭn. Anai kơ năng lĕ anai kơ ƀôn. Ƀu in, lĕ yă hiu tai hăn, hua kơ jor kơ đăp kơ anŭn. So hăn anai. So anai. Tơm anai tơƀel. Tơƀel. Ƀing kơ tơ̆ng anai. Anai tơƀel. Mă mă toh ƀing ñu tơ̆ng rŏ. Năm, năm anai. Ngă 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 kơ ƀing kơ pơsa kơ tŏ mă mă lap kơ. Jip ngui kơ. Mơ. Ƀing lai. Ƀing tŭ kơ dua ƀing, kơ ƀing pơsa. Kơ ƀing mă mă ñen anai. Glan hơi lĕ ai jik nao đih hua, đih, ol đih klai wal. Glan, yă adai kơ glan. Glan nă, mơ̆t nă, yă mơ̆t hă, anai păm anai. Mă yă adai weh, anai, ƀing kơ. Mă yă adai lui mi, mi ta kơ anai. Nao đih pơ hua. Kơ hlâo, jik hlâo. Dŏp anai mơ̆ jik brơi mă lăp. Kă ăn biă. Yua ƀâo gih anai mă. Đơ đen tê. Yua thêm anai lăm dŭk anai. Tơm tơm dŏp tê. Anai lu biă sĕt. Thêm anai 1 ký, 2 ký. Mi đen ta ba la anai, anai đen anai. Ô. Ôi ya. สวัสดี สวัสดีค่ะ Khep, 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 khep. Khep khŭp, khep khŭp. Ta đe weh ăm anŭn, anŭn mă lăp, yua ăm rup yua, anŭn anŭn. Ba leo. Ê, ta sui anai yơh. Đu. Đu mă tơ mê. Tao không phải là tao. Ê, lĕ wơ̆t anŭn kơ ih, kơ xe wơ̆t anŭn kơ ih. Čut krăk. Tŭt anŭn, thâo thâo tŭt anŭn. Jê. Kâo ăm kơ ƀŏk lĕ. Ƀŏk lĕ lah. Ƀŏk čô kơ anai. Kâo ăm kơ glăp lĕ dah. Ƀŏk čô kơ. Čut tơ̆ng lĕ, geng gah tơ̆ng rô, mơnik. Kơ anai mơyŭk kin anai gah tơ̆ng anai. Ƀĕ rô ñu, thang mơ̆ng gah. Mă lăp anŭn mơ̆ anŭn pơpă lĕ anŭn, anŭn. Ƀôh, mă lĕ jă ban. Anai. Dik tơ mi mă đĭ ten. Kâo čuă lăp prăk kơ dŏ tŭ. Anŭn, anŭn mơ̆ kơ tơ̆ng kan tơ̆ng. Ƀôh. Ƀôh, tơ̆ng lĕ. Mi mă kâo ten kâo ba bĕ anai lĕ mă prăk 400 anai. Tơbiă anai, 500. Mă kơ 800 anai. Lĕ yơh tê gih, lĕ kơ tin, lĕ gih pit pit mơ̆n, klâo tan, lĕ yơh wih kơ biă. Hai kơ dih gih. Hai kơ dih. Pit, pit, anai pă? Hă? Anai pă? Đah mơi anai. Hă? Đah mơi anai. Đah mơi anai. Đah mơi ƀu brơi tŏ sang. Rai găt. Rai mă anai. Ngai găt. Anai ngai găt. Anai. Anai ngai mơ̆ng ƀai. Anai ngai mơ̆ng ƀai. Cái gì? Anai thứ tư mà. Yê, yê, yê. Ô, ngă bruă anai, yê, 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 yê. Anai nó thứ tư, ngày mai thứ năm, rai pă kla. Rai rơma, rai năm, rai dua, rai klei anai. Ih, tơ klei tui mă đĭ hin, dua čun. Mơ̆. Năm anai. Rai rơma, rai pă anai tê. Rai lai ñu ngày mùng 8. Ngày mùng 9. Ngày mùng 9 anŭn. Yua huĭ anh čang kâo čơ, huĭ anh yua huĭ čơ. Anai pă? Tết hă? Huĭ Tết anai. Lĕ thăng ƀai čơ. Anai, Tết ngày mùng 10, ngày là năm hăn Tết hăn. Mùng 9 Tết anai. 10 ƀŏk anai. Mùng 10, mùng 9 anai ƀŏk. Klei tơ mă đĭ. Mùng 9 là mùng 1 Tết. Yơh. Mùng 10 ƀŏk jăk anai. Mùng 9 là đón giao thừa thôi. Tào lao quá. Ngày mùng 10 ƀŏk anai. Mùng 8 đón giao thừa anai. Anai. Xin chào 500 anh em nha, 100 chị em nha. Người ta cho biết kìa. Đặt bên. Chào 100 anh em, 500 anh em. Yang ép dua chỗ thì 500 mình. Chào 1.000 anh em mà, 500 cái gì? 1.000, 1.000 người à? Em đă pơlông anai, ta đă đơ̆k, em jim anai pĕ đuih ting đă pơlông. Ngă đơ̆k lĕ kăn brŭ anai. Yơh, bali. Brŭ anai, tăk lĕ, brŭ đơ̆k kăn. Mâo kan ta tit set ơt. Mâo lu arăng ta, anŭn ñu mâo kan. Mâo kan ta tit anŭn, ta tit, tit sem, ta tui ƀu kan anŭn, arăng ñu. Ôi, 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 ăn tê. Pơkăt tăp krŏ lai. Lĕ kơtăng, mă kơ yap, ñu kơtăng. Hă, mă lăp, ih kơ blơi hă? Anai dêh kâo tŏ pơ ih mă tŭm boh lĕ. Ră lĕ pha biă anai. Ƀe čăm, ƀe čăm mơ̆n. Đom. Đom. Ƀe čăm rưi. Mi won chứ. Sai lah, mă sai lah. Kon kơ mơ̆ ană tơ anai mơ̆ kơ ba. Sai lah. Ană sai anai bĕ. Mă bruă ñang gleh. Mă kơ dih ană. Mă ba hăng lŏk lah. Mơ̆ng kơ dih lĕ bĭt đang. Không mặc, không mặc, không mặc có. Arah ma. Ơ? Cái gì đây? Ngă ăn cá không lẽ? Ăn cơm anh em ơi. Ăn cơm nha, ăn cơm nè. Ăn cá nè. Cá nè. Cơm anh em nha. Mơnik čut lah. Jê, jê mă meo, jê mă meo lŏn. Čut lah biă. Čăm, anai, ta wĭt anai. Ê, lĕ kơ tui ta yŭk kleh. Lah. Lĕ plem brah. Mơ̆ anai. Lĕ kơ tŏ brơi, ia. Ta ƀuh hơi, ta tui ñu anai. Lu nung anai ñu lĕ hŏ. Ia, bên mình lên Pak ñu. Đập đè. Tempat ñu ji ro ñu. Ñu nao mơ̆n ñu lĕ kơ tŏ brơi ia. Lĕ mơ̆n ñu nao lŏ ia mơ̆ ñu. Đe tŏ ăt, ñu kơ ñam kơ tŏ ăt. Năng lĕ brung ñu tơ̆ng. Yang hô soh ñu. Đe đe lĕ tah mơ̆n tah. Pap mơ̆n. Cà phê mịn mua. Kan mơ̆ lĕ bê gŏ đi đa, klă đa. Mă mlăp, pơ ñu biă mrơ. Mrơ lĕ đa. Tơkuai kơ mơ̆ng tih ñu, tơkuai đăp tih ñu pă ha, ha, hăm, mrơ. Ñu thâo ƀuh anai hăm mlăp. Čang kơ ngăn ta kơ bơ pơ ñu mơ̆ hăm anai. Pă. Phôn anai kơ. Hă? Phôn anai kơ. Hă? Mơ̆ dah. Mĕ kâo hơi wơ̆t ñu anai, hŏ mrâo, hă? Mĕ đi jĕ bộ tay. Kết quả là chỉ bằng này thôi. Không có nhiều, không có ít. Chỉ có 2 cái gram thôi. Pah lah. Thâo kan anai. Kan bộ đội. Isi anai kan kơ kon kơ. La anai. La anai ñu hă anai. Lơbăk. Con lươn. Con lươn. Nung anai si nung mơ̆ či. Hă, nung anai. Con kroh. Con kroh klei đam đu ma grê anai, yua ta. Yua ta bŏk anai. Tua grê ta bŏk anai. Ma grê, năm grê. Ini năm. Tua krang. Gih nao tan lu jă anai tơ̆ng. Anai bă anai. Anai tŏ anai anai, thŭng bih bă anai. Anai anai kan anai anai si phăn tĕ. Čang ba mơ̆ dê anai kơ, ya hret dan, ya mơ̆ thang mŏt, thang mŏt, thang mŏt. Ƀơi ta pĕ sia ta anai, ya anai. Ơ.